Selamat Oh, pagi. Saya lagi lihat suasana kita coba lihat-lihat. kampung Habis ini. hujan. Nah, Kayaknya ini habis hujan semalam nih. Pulang-pulang udah penuh. Aduh, mantap. Ada rumah situ. Yuk kita lihat ke sebelah hujan sana. jangan licin. Sini. Semalam hujan nih. Itu perumahan, ada rumah satu, kalau nggak salah dua, tiga. Semuanya nggak ada jalan, harus pulang lagi ke bawah supaya bisa ke daerah sono. Solokan, ada solokan. Lumayan kolam, kolam. Ikannya lumayan banyak. Coba ke sebelah sana, licin. Nah, kita ke sana lagi. Habis hujan semalam. Nah, dan kita coba ke bawah. Oh, dia udah jalan bawah licin. Allahu Akbar, bismillah. Lumayan kan juga nih sini. Bismillahirrahmanirrahim. Ya lumayan jalanan kali ini. Ada motor juga. Alhamdulillah jalan udah dicor, alhamdulillah ya, jalan menghubungkan ke daerah, kalau nggak salah ini ke daerah Sukamaju, Kawali. Lumayan. Nah, kampung pohon-pohon. Ada tower juga. Tower. Oh, sini ya. Lumayan tadi ke sono ya. Oh, berarti jangan ke bawah sini. Udah dua rumah. Tower. Sekian dulu ya. Lanjut lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.